zaman yapalım. Ben böyle freeze dried meyveler, yani dondurularak kurutulmuş meyvelerle kahvaltı ediyorum. Çok güzel oluyor. Kesinlikle reklam yok. Kendim aldım, kendim buldum. Ben zaten genellikle granolaların falan içindeki bunları seviyorum. Sadece bunları. Orman meyveli. Mango yenilebilir, kil gibi. İstedi canım. Orasını yemiyorum, sevmiyorum. Hindistan cevizi sütü tabii ki. Milky. En iyi Milky'nin bence, öbürü iyi değil. Reklam yok. Sütü az mı oldu? Yeterli. Hadi siz de bir şeyler alın, gelin karşıma. Hadi beraber yiyelim. Öyle o kadar iyi oluyor ki. Siz kahvaltıda ne yemeyi seversiniz? Benim değişiyor. Canım bazen tuzlu çekiyor, bazen tatlı. Çilekli muz, bu şov. Havaların soğumasından memnun musunuz? Ben çok memnunum çünkü şehirde sıcak hava çekilmiyor. Deniz kenarında olsan olur. Sıcak havaya sabaha kadar okuyayım ama kışın yazın şehir. Çok iyi.
Hepsini bitireceğim. Tepişir. Bunları çikolatayla kaplayacağım. Sonra shorts olarak koyacağım. Denememi istediğiniz değişik şeyler varsa yazsanıza yorumlara, bakayım. Deneyeyim onları. Hadi. Öpüyorum sizi. Böyle kısa bir şeydi bu. Arada bir küçük çerez.